Regido eloquentulo kai la aquademono. Chapitro 1. Nascigio de la Bodhisattva. Iam estis regio tre justa, li havis amindan reginon, kiu naskis al li charman bebon. La regio sentis grandan felicion pro tio. Li decidis doni al sia filo nomon, kiu povis helpi la bebon en la tuta vivo. Do li nomis la filon Regido eloquentulo. Fakte la regido ne estis ordinara homo, kai tio ne estis lia unua vivo au renaskigio. Milionojen da jaroj antaŭe li estis disciplo de longe forgesita instruanta Budho, la vera iluminiginto. Li tutkore desiris farigi Budho kiel sia estimata maestro. Li renaskigis en multai vivoi, iam kiel compatindai bestoi, iam kiel longviva dio, kai iam kiel ordinara homo. Li ciam klopodis korekti siajn eraroin, kai praktiki dek perfektajn kondutoin, porque li purigu sian menson kai forigu la tri radikalajn kauzoin de malbonai kondutoi, malvirtoi de avido, mallamo, kai illusio pri aparta memo. Applicante la dec perfectaien condutoin, iutage li povos anstatau igi la malvirtoin per tri meritoi de sen avido, compatemo kai saggio. Tiuci grandulo estis modesta disciplo de la forgesita Budho. Lia celo estis atingi illuminigion de Budho, sperto de la completa vero. Do oni nomis lin Bodhisattva, kiu signifas illumini vivestajoin. Neniu scias detale pri la milionoi da vivoi de la granda heroo, tamen en multai fam conatai racontoi trovigas tiui de la regido nomata eloquentulo. Post multai pliai renaskigioi li farigis Budho, kiun oni memoras kai amas en la tuta mondo ec hodiau. Capitro 2. La instruo de la dioi. Nelonge poste la regino naskis alian filon nomatan Regido Luno. Appenao ambau infanoi eclernis pied iri, grava malsano subite trafis ilian patrinon kai forrabis sian vivon. La regio prenis novan edzinon kieo reginon por helpi en vartado de la vigloplenai regidoi. La regino naskis brile charman knabon post kelkaj jaroj. Li estis nomata Regido Suno. La regio estis tieo gioia, ke li volis rekompensi la reginon por plezurigi ŝin pro ŝia vartado de la tri infanoj. Do li promesis realigi ŝian deziron. La regino pensis pri tio kaj respondis, "Dankon al vi, via regia moŝto. Mi presento mian desiron estonte." Tempo passis rapide, kai ciui tri regidoi farigis energio plenai knaboi. Vidinte che regido eloquentulo estas tre intelligenta kai comprenema, la regino pensis, "Se tiui dupliagiai regidoi restos en la palazzo, mia filo Regido Suno neniam havos chanson por esti regio, do mi devas fari ion por lia estontezzo." Iu tage, kiam la regio estis en bona humoro, la regino respecto plene al proximigis kai attentigis lin pri la antaŭa promeso. Li estis tre gioia kai respondis sen pripense, "Diru al mi, kion ajn vi deziras?" La regino diris, "Mia erzo kai regio, certigu ke vi heredigos la regetson al mia filo Regido Suno." La regio surprizigis de la postulo. Li respondis colere, "Miai unuai du infanoi similas al brilai steloi, kiel mi povus transdoni mian regnon alla tria filo? Ciui popolanoi culpigus min pro tio. Tutte ne eble." La regino silentigis. Nun malgioio superis la felicion de la regio. Plene de dubo cae timo, la regio suspectis che la regino eble faros ion malitsan contra liai unuai du filoi.
Li do decidis securigi ilin unue. Secrete alvenigente regidoin eloquentulo cae luno, la regio informis ilin pri la dangera desiro de la regino. Li diris malgioie che la nura metodo por securigi ilin estas forlasi la regnon, cae che ili revenu cae prenu la justan postenon por regi la regnon nur post la forpaso de la patro. La du obeemai regidoi acceptis la ordonon cae ec preparis sin por foriro. Post ceocai tagoi ili estis pretai. Dolore adiauinte siaien patron cae amicoin, ili forlasis la palazzon. Sur la vojo preter la regia giardeno, ili rencontis regidon Suno, quiu estis amema cae amica al siai pliagiai duon fratoi. Li maltranquilligis informiginte che ili forestos longan tempon, do li decidis accompani ilin forlasi la regnon. La tri amicai regidoi ecvoyagis cune. Post ceocai monatoi ili atingis arbaran regionon de Himalayo. Eucerpite de la longa voyagio, ili sirigis sub arbo por riposi. La plei agia frato, regido eloquentulo, diris alla malplei agia, regido Suno. Bonvolu iri al proxima lago cae al porti aquon per lotus folioi porce nimiudigu nian soifon. Ili tutte nessis che la bella malhele blua lago estas posedata de aqua demono. Lia reganto permessis al li mangi ciun vivestajon ciun li povas tenti en la aquon, cun excepto che li ne raitas mangi tiun cius sias la respondon alla demando, cio estas la instruo de la dioi. Atinginte la lag bordon, regido Suno, soifa, latsa cae malpura, recte iris en la aquon sen esplorado. La demono subite sin montris eo la aquo cae captis lin. La demono demandis lin, cio estas la instruo de la dioi? Regido Suno respondis, mi sias la respondon de tio, la Suno cae Luno estas la instruoi de la dioi. Vi ne sias la instruon de la dioi, do vi appartenas al mi, diris la demono. Poste li tiris lin sub la aquon cae malliberigis lin en profonda caverno. Pro nerveno de regido Suno, regido eloquentulo petis la alian fraton, regido Luno, iri alla lago por porti aquon per lotusai folioi. Ciam regido Luno atingis tien, ancao li recte ennacvigis sen pririgardi. La aqua demono refoie aperis, captis lin cae demandis, cio estas la instruo de la dioi? Regido Luno respondis, mi sias la respondon alla demando, la quar directoi nordo, oriento, sudo cae occidento estas la instruo de la dioi? Vi ne sias la instruon de la dioi, do vi appartenas al mi? Respondis la demono. Do li catenis regidon Luno cune cun regido Suno en la sama caverno sub la aquo. Ambau fratoi ne plu revenis, do regido eloquentulo maltranquilligis cae pensis che ili estas en dangero. Li mem iris alla bella malhele blua lago. Estante sagia cae attentema, li ne iris recte en la aquon. Anstataue li esploris cae vidis du linioin da pied signoi directantai alla lago sen revene. Por sin protecti, li pretigis siain glavon, pafarcon cae sagoin. Li comencis iri circau la lago. Vidinte che tiu ci regido ne recte iris en la lagon, la aquademono sin changis en humilan villagianon cae diris alla regido. Vi estas latsa cae soifa de longa irado, mia cara amico, cial vi ne iru en la aquon por lavi vin, trinki aquon cae mangi lotusain radicoin. Pensante pri la unu directai piedsignoi, regido eloquentulo respondis, certe vi estas demono aliformiginta kiel homo, kion vi faris contrao miai fratoi?
Mirigite pro tio che li estis tiel rapide malcasita, la demono aperigis sian veran ferozan formon cae respondis al sagia regido. Mi iam captis ilin lau mia raito? La regido demandis. Pro cio? Pro la raito che mi povas engluti ilin baldau, respondis la demono. Lau permesso de mia reganto, mi raitas mangi ciuin ciui iris en la lagon, sed ne sias pri la instruo de la dioi. Mi ne raitas mangi tiun ciu sias la instruon de la dioi. La regido demandis. Pro cio vi besonas tion scii? Cian avantagion vi havos por scii la instruon de la dioi? La demono respondis. Mi certas che tio donos avantagion al mi. Do mi sciigos al vi cio estas la instruo de la dioi, respondis regido eloquentulo. Sed ne estas convene por mi tion fari nun. Rigardu min, mi estas cofrita de malpuraggio cae polvo pro la longa voyaggio. Mi ne raitas doni al vi la sagian instruon en la nuna stato. Tiam la demono ec consciis che tiu ci regido estas exter ordinare sagia. Li do invitis lin banigi cae riposi. Li donis alla regido aquon per lotus folioi por trinki cae fresciaen lotus radicoin por mangi. Li pretigis comfortan sideion ornamitan per belai sovagiai floroi. Temetinte siaen glavon, pafarcon cae sagoin, la illuminiginto sirigis sur la bele ornamita sideio. La feroza demono sirigis celiai piedoi quasau lernanto auscultanta al estimata instruisto. Regido eloquentulo diris, Jen la instruo de la dioi, vi devas honti pro via malbono, vi devas timi pro via malbono, vi devas ciam fari bonon. Tio donos felicion al aliai, cae helpos alla vivestajoi. Tiam vi illuminigios per la interna lumo de corai pazzo cae quieto. La aqua demono exautigis de la respondo cae laudis. Estimata regido, vi tutte contentigis min por mia demando. Vi tiel gioigis min, che mi redonu al vi unu eu viai fratoi. Cium vi electos? Regido eloquentulo respondis. Bonvolu liberigi mian malplei agian fraton, regido Suno. La demono diris. Mi opinias che vi nur scias la instruon de la dioi, sed ne practicas gin, estimata cae sagia regido. La regido demandis. Pro cio vi tiel opinias? La demono respondis. Ciar vi lasas la pli agian morti cae savas la pli iunan, vi ne respectas pli agiaen homoin. La regido diris, Mi scias la instruon de la dioi cae ancao practicas gin demono. Ni tri regidoi venis en tiun ci arbaron nur pro nia malplei agia frato. Lia patrino postulis la regnon de nia patro por li, do por protecti nin nia patro eosendis nin. La iuna regido Suno partoprenis en nia voyaggio nur pro amicetso. Ciu credos nin se ni revenos alla cortego sen li cae diros che li estis mangita de aqua demono, ciu volis scii la instruon de la dioi. Ili opinios che ni mortigis lin char li estis la causo de nia dangero. Tio donos humiligon al ni cae malfelicion alla regno. Timante tian malbonan resulton, mi denove postulas che vi liberigu la plei iunan regidon Suno. La aqua demono tiel contentigis pri la respondo, che li diris, Bone, bone, bonege, via mosto, vi sias la veran instruon de la dioi, cae vi practicas gin vere bone. Cun granda gioio mi redonos al vi ambau viaen fratoin. Tion dirinte li subacvigis, cae portis ambau regidoin sur la bordon. Ili estis malsecai, sed bonfartai. Poste la bodhisattvo presentis aliaen helpaen admonoen alla demono. Li diris, Ho aqua demono, mia nova amico, vi certe faris multaen malbonoen en la antauai vivoi, do vi nascigis cieo viand mangia demono.
Se vi daure condutas tia maniere, vi dronos en despli timigan staton en la postai vivoi. Malbonai condutoi conducas vin al renascigioi hontigai, timigai kai malfeliciai. Sed bonai condutoi gvidas vin al renascigioi mem respectai, pazai kai feliciai. Do estas pli bone por vi havi purain condutoin anstatau la malpurain ecde nun. Dio convertis la demonon de siai antauai malbonai cutimoi, cae la regidoi cune vivis felice sub lia protectado. Iutage venis informo, che la regio forpasis. La tri regidoi revenis alla cef urbo cune con sia amico aquademono. Regido eloquentulo cronigis ciel la regio. Regido luno farigis cef ministro, cae regido suno comandanto della armeo. La aquademono ricevis recompenson de secura loco, quie oni prisorgis cae regalis lin tre bone dum lia restanta vivo. Tiel ili ciui gainis bonain cae merito plenain pensoin, conducantain alla renascigio en ciela mondo. La moral instruo estas,